All Party Hills Leader Conference mate thi hekpen APHLC James Hanse atum Jilang so Havara long forest atum eviction that po arjulong si Jilang so along Arni Arve kangting siring pen kisung ang bongka cecak bomatum malong kahumridam Bangso kahumridam mahot kedam lage APHLC President James Hanse, APHLC General Secretary Peter Tiso, APHLC Vice President Thengbeng Ingling, APHLC Office Secretary Sarsing Hanse, Lapen, APHLC Finance Secretary Enjoy Tiso alang litung bang pho chingrom si kisung ki phode jilang so rada tumlong an palidam lo. Kisung ki phovek jilang solong ki do arada tum nang kachathandon atengke jilang solong ki do lake ningkan surhini aprang pensi rong chikim lo non an ke ningkan phokep trokep anta ki pleng thulo jilang so havar ki do lake don pharo suse adon do bonta aprang ke towar ka via joinesi forest tum lapen sarkar tumta nili tumarong along annang humri thekchedet ajoksi nang chini ne detlo laso ajoksi sarkar along ta jilang so havaramen avidun detlo puta chithanpon Lapen jilang sorada tumapan kisum det ang bongpen aning parung tekang si jumisen alam lapen kopia pot si eviction det malapen kuson si kido longjima po aron alam highway APHLC James Hanse tum forest akitap chepon si than pajirmi tikang kang te kisung ki phove karara tumpen lamthe arjuik sina jifu pen bimol sing teron Karbi Life Dake do non do bom ke lage mua phi mua prang bu bang pudek the hai non do bom nilitum ninkan ko an pen ke nilitum rong thom don kon do kave pen bang ke lakha dam ete pharui sira phoke pa mui do kogi bo rong thom pen nilitum ke do pulo tang tela dag bang ke suri hini pen aprang la nilitum suri hini pen aprang se dag do bom lo dag la pusi choklem bom lo do bom lo hala so nilitung do ke la non ason tuwar ta kari motor pole kachileng phone kali det ke tuwar so siniltum lapu thangda mane government pe na hin buka yata vidyat mati nilitum bhangke prang banta udamlo plon te nilitum bhangke nang survey bang avi da forest tum pata nang survey he ba rong pen posta nang survey bang avi lasi nilitum dak la puchuklem bom do bom lo non ppc api nilitum la rat pen chithan lo chimum lo bukali tuwar soge tum da chok che kari motora kai pot pene kedam kejuta siksak da la pen kari motore do nahi ki sugun epene ta chi ponje phan ba hat bozar lo longkang bi dam ya tuwar te tum chithik ponangi posin litum rat pen poching kiching va sin litum non se suri hini alom sin litum la tuwar ta chi bonai lo la pensila la pu dam bom lo la si non anta nilitum la pusi buchik bom nilitum apan la nangapahing no chitek don nonglor ke forest atumilo ante nalitum non amat ke do bom ye ko nati ke do bom la nilitum ke do bom ke habida long si nilitum ke ke do da maju thadak si ke sangdam dam piniting ji patap dam hop si forest atum nang pulo nang tumating ke nang tum tong solo ke cholong tekte nang tum ting ke chipri era ci biwet benon paman hormu hortaran ta ci biwet tu pulo nilitum abangke habidang bong si ci bidam ni getlo amal ajo ke sang ke do ke thakan ta habit ci doiglo nilitum ke pilo kamat khake nilitum kamatha bangke nilitum ke la solong lia bangke long nang poi jat lo nilitum bangke nilitum ningge dok igalam thegela puhelo nilitum ta kupini ne kacho kacho som anta non ke kupu sinilitum kachi utikang unjilang lang si thurwek nangi damwek nangi pulotang de nilitum ke dak ben ke nilimikri jang propen si thornang kokko nilitum ta chingin soduk lol hairi ikeng pen cho evek a bostu ke ri khong ke ikeng hong ke pen cho evek a bostu ke nilitum ta chigin sokang duglo la pen forest atumalang litum nang ke toyan da nilitum ke remekri lang pen sinilitum ke kupusi ki thot thekoma kupusi ki dam thekoma lahai a bostu nilitum kachi ukang ya phan ke nilitum ta nilininga klong men ke sungkrung lo nalitum la bangsa rong gitu ningkan sokep bag doiglo ma doiglo la an ke doiglo
nili talaga kedo kan si poan kasar pi don lo ke hon te ho non ni su nili tadak jilang so si kedo si poan kasar pi lo non nili su anta acor kedo po poan lo kan te ho an par ke koan si nang lang mati po an par ke nili tumda non amat thora damon bukan nili tumda dam te kedat popo paana bosor kan kedo tang da ke